Obogima obuya obweng'e buna rito rikogwa. Nababe batugutwe Oerare obe ang'e. Chorus. Obe ang'e, obe ang'e, Yeso gakorangeria. Obe ang'e. Tobaisa gotebana, ekiagera egesieri ngosiekwa kere. Omong'ina otubokire okoorire orogendo, omong'ina buna arenge ase ense okoorire orogendo rwaye. Bono ase araire, Nyasae nere omanyete. Nare kobatebia ng'a ekero omonto arwarete, na ekero omonto atarwaretie, etabauti nero. Omong'ina narwara, ekero are nyagetari aria, nakwana amo na Nyasae ase enchera yaye. Ake koborinde iga, ekero omonto arwarete, na ekero are buya, nigo akorera na Nyasae. Ekero arwarete bakwanera na Nyasae. Ekero obwate omochando kwarema na Nyasae, nonya nekero otabwati omochando aba Nyasae abegenwa, ekero bare buya, ekero bare nobokong'u, ekero bokong'u botaiyo, nigo bakorangeria Nyasae all the time. Haleluya! Abana ba Nyasae bararire, bararire bare ase oboiko bw'ense, batotiga intwe muri abanto toteneine, batotiga intwe ntori abaya, ng'a ase engencho tore abaya twatigwa. Yaya, abasani baino bararete, abairi baino bararire, buna baba ararire, there is a time egocha goika tokorana ase obosio. Igwa, egetabu gi'okomanoka Emerongo ebere na eyemo asome ikomi osome inye, iga egoteba iga, Okomanoka. Ere natinye kera ririga korwa ase amaiso abo. Ere natinye kera ririga korwa ase amaiso abo. Amakweri takobao nonya ng'ake. Amakweri takobao nonya ng'ake. Nonya nokweumia. Nonya nokweumia. Gose okorera. Gose okorera. Gose oboroti bikobao. Gose oboroti bikobao. Ekiagera amang'ana e ritang'ani aikire goeta. Ekiagera amang'ana e ritang'ani aikire goeta. Ere natinyie amariga, ere natinyie kera oyomo amariga, abagaka mora, abang'ina mora, ekero Yeso arache. Onye gokoba omwegenwa ime ya Yeso, onye gokomoitaba Yeso, ekero orarare, Nigo orarare ase amaboko a Nyasae. Tore nainwe bono? Onye tore nainwe abagakarusia igoro, bagakarusia igoro, Nyasae aba mbuya mono ase okorusia. Onye tore abegenwa, iga egekonami ng'a omonto Nyasae ekero are omwegenwa, ekero ararire, Abatigete okorera nintwe tore nebibe, nintwe totaraneti ekiina, nintwe totaramoitaba. Lakini oyo Nyasae, oyo orarire ase Nyasae, oyo okure ase Nyasae, nigo ere omogoko omonene ase Omonene. Iga ere omogoko omonene ase Omonene. Oyo Nyasae, oyo orarire, oyo ore omwegenwa, oyo omoitabire, Otigire abanto bande bamogechete, otigire abanto bande bamochaete, otigire abanto bande bamwangete, otigire abanto bande bare komorama ase bagoeta, otigire abanto bande bamo- bare komochecha ase bagoeta, otigire abanto bande bamwangete, lakini oyo orarire nigo arenge ase Yeso. Oyo orarire nigo arenge omwegenwa, oyo orarire nigo amoitabete Nyasae, bono aigwe ase omogoko o Nyakabere. Aye gwatigaire kore ase ense eye, igo omogegete Nyasae, igo obwatete oyokure, bwatete oyomanyete Nyasae, igo ogoteba tiga arare, tiga atimoke. Bono ekero Omonene arache, oyio orache ase amaboko a Nyasae, itakuwa furaha kwake. Itakuwa furaha kwake. Aye gwatigaire bono, okweokire ense, aye mere ebibe, aye geche abanto, aye anga abanto, aye checheche abanto, lakini ekero Yeso arache, oyio orarete ogokwategete arare, naboke agende ase oboroti bwa kare na kare. Haleluya! Mora Mondoche, iga aba Nyasae ekero akorara, iga iga ere omogoko omonene ase Omonene. Iga otete goteba, iga otete goteba iga, Aye onchaye, aye ong'ange, aye onchecherie, aye ong'ite amatimo, ombekere omosira, inche ndare, Yeso ong'itabire. Iga aba Nyasae nigo bagoitabwa. Igo omong'ina buna arenge ase ekenyoro eke, abanto mbagete akabaera omori, abanto mbagete akabarageria, abanto mbagete akabakonya, goetera ase abana baye akabarenda. Kera omogeni achire nyomba mwane, malaika nigo are nokobua, agwenchora ekora mwanyabanto. Tomochaya nomorosi Nyasaye konya. Oratiga gaki. Oratiga gaki. Okumbura moyo buna yatera obo. Ogotera kw'omong'ina gotera. Ekero omong'ina arenge ase ense, abanto bagacha bwoye akabarageria. Abanto bagacha bwoye akabakonya. Abanto bagacha bwoye akabarenda. Akarenda bakamaraika Nyasaye. Akarenda bakabanto ba Nyasaye. Igo gaki Kera omogeni achire nyomba mwao, amalaika nigo are nokobua, agwenchora ekora mwanyabanto, tomochaya nomorosi, Nyasaye konya. Yabo nigo akoira gochika. Ekero Yeso arache ntotinyigwe amariga, ekero Yeso arache ntotinyigwe amariga, engencho kwaramirwe, engencho kwangirwe, engencho gwachairwe, aye tokwa moyo. Tata akoirana arakoira sutwa kanya kare, Tata akoirana arakorende, iga abana b'omogiro mwatigaire, Nyasae nabarende korwa bono goika kare na kare. Nyasae nabasesenie. Nyasae nabachukuru baino. Nyasae nabare bomogina. Haleluya! Igo twachira buna mwaikaransa, igo mwaikaransira Tari nachire ndanirie omong'ina moraraire, igo mwachire ekuruseti y'omong'ina, erinde kera omonto anyore ogotooreka gwa kare na kare, kera omonto anyore amaya a kare na kare. Igo buna ora inche atokoretire agoikire omwaro obo. Mobaete buna bwanchete aa, omonto nare otaigweti ore moyo? Momaete bo? Omonto bosa nare otaigweti ore moyo? Lakini ase Yeso moyo ore, ase obwanchi bwa Tata moyo ore, onde tari orakonyegerie. Tata goika akobwate okoboko, Tata goika akorende. Buna mora, buna mora, buna mora, eh. Nere ense yakobua as'okwegena twayerora, Tata nigo atoganyete, Gotoroseria obomenyo. Seiya botambe, toumerane ngewengiya. Seiya ebotambe, Notinyigwe amariga ekero tata ominto arache. Notinyigwe amariga ekero Omonene arasoe nyomba mwao. Tata ngocha are mwao, ekero omonto nare okorora, orore tobwenereti ogotwara eanga obegete. Omonto nare okorora, orore tobwenereti koba ase ense eye, lakini tata ngosoa are nyomba mwao. Na tata ogosoa nyomba mwao, onde tari oramorusie oo. Tata ogosoa nyomba mwao, nabo ogosesenigwa ase erieta ria Yeso, naye nabo okorua ase ore ase ore ase ore omonto nare gochaka gokwera. Omonto nare gocha oboibete omogaka oo nanywe ebusa bakanywa onye bakaonia ebituma akore. Omonto nare gotiga oboremo bwao omogaka aonie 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 mpaka otigare egetii igoro. Rituko erimo omogaka oo ogotoka aye mwa Yeso gakana. Bakabanya mwano igoro bamenyete nchuku bakorika korangeria amagena. Bakabanya mwano igoro bamenyete nchuku bakorika korangeria amagena. Yo, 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 more, yo, yo. Igwa, ekero omonto agosamberi ng'a nogenderere gochandeka, abarakamora, mwayure ebusa, mwayure esang'a, inchuo more obuya oyo Yeso. Inchuo more ogotooreka kwa Yeso, karue agwo ase esang'a. Moigwete gose moigwete? Inchuo, inchuo ore ime ya Yeso amaya aro. Inchuo ore ime ya Yeso obotenenku boro. Inchuo ore ime ya Yeso. Onye omong'ina orabwate kaba bobekire abanto okorire, ninchuo ime ya Yeso. Ninchuo ase omoboria. Ekero gwachire ase omoboria, omoboria nakobue bionsi. Nigo egoteba. Buna Nyasae agokwana, Isano nemo egoteba iga. Revelation 21 verse 6 egokwana iga. Naki egoteba? Naende aganchorire aba aike okoreka inche nariba na Omega, omochakano na omoerio. Oyo nere gose anywe. Morakire ango, naki mwagoteba abwo? Oyo nere ang'o nime gose akore eke? Ninde nere ang'o? Ninde nere ang'o yakobera ase Yeso? Ninde nere ang'o yakomoitaba Yeso? Nonda kotamba eke ninde nere ang'o ase ase obosio bwa Nyasae? Nonda gocha eke ninde nere ang'o ase obosio bwa Nyasae? Ekero okona omonto akoramokira, nare nerango ya Yeso Kristo. Ekero okona omonto akoramwa na gokira bwoye, nare nerango. Ekero okona omonto agosikia oboremo gwakira, ninde nerango. Ekero okona kondama, inche ninde nerango, kosorari. Oyo nerango, ninchwe ase Yeso akoe ebiya bia kare na kare. Ense etomanyete nekogupa, ekogupa, ekogupa. Zakayo minto ense ime ekogupa. Nabo mokogamba nomonto lakini ekore mbagumbeti. Nabo mokogamba nomonto lakini ekore mbagwangeti. Ense eye nekogupa, lakini oyo oratogwe Yeso. Isaya 26 verse 1. Yagoteba iga. Isaya 26 verse 1. Nigo nagoteba nakorire tata omwabo. Isaya 26 verse 1. Egokwana iga. Agoteba, Egoteba iga. Ase rituko erio, Ase rituko erio ogotera oko ngoterwe ase ense y'Abayuda. ogotera goterwe ase ense y'Abayuda. Intwe nigo tomenyete ase omochie omokong'u. Nigo tomenyete ase omochie omokong'u. Omonene otoire gotooreka kobe chindwaki ne Omonene chiburi otoire chiaito. gotooreka kobe chindwaki Ne chiburi chiaito. ne chiburi chiaito. Korakeiga. Igo tomanyete ase ense ere ngaki mwaigwa. Ngaki tomanyete ase ense ere ngaki. Lakini Omonene otoire ogotooreka. Omonene otoire ogotooreka. Ense eye tomanyete ere enkong'u. Okomigwa ase omanyete okomigwa. Lakini Omonene otoire ogotooreka. Buna okomigwa Omonene otoire ogotooreka. Buna okwama Omonene otoire ogotooreka. Igo twairwe ogotooreka na Nyasae. Naye tomanyete ense twang'ire. Naye tomanyete ense tokoramwa. Naye tomanyete ense tochaire. Omonene natwate ogotooreka, koraremererie emechando eyio, nore nogotooreka gwa kare na kare. Igo tomaete ase ense ogopa, okogora eng'ombe yarigia rigobe, ogochia gotenena kwa kwamogorera rigobe, ogochia gotwara kende kwa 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 abanto babere bagokora, ense eyio nekogora gose nekong'u? Okogora eng'ombe gokoma amabere, omonto oita, ense eyio nekogora ere. Gochia kogora esweta engiya, omonto ase agokogorera neki esweta agochogorera, abana basinye gosoma, ense eyio nekogora ere. Nekogora ense eyio ere. Gochikorosia etuku chimochoro gochia igoro yaye gochia gochia igoro yaye gochia gochia. Omonto ng'a ninki etuki akorosia? Goaka omosingire, ere akaba ere ekong'u pa. Abanyasae goika tokong'erwe, abanyasae goika toramwe, abanyasae goika totegerigwe. Yeso ekero aete ase ense agatwara omorembe, agatwara aye naye naye ngogotwara korache okonure naende gogocha okonwa gogotama korwa ekanisa ogende chisese chisese chikorie emechando ekonyore igo korache okonwa iga ekero ogocha okonwa nario ogokong'a abana b'omong'ina babo moremererie ase ense eye nekong'u tomenyete moremererie ase ense eye momanyete nonya ense eye nonya ekero amatanga are abanto nkoira bare sukari Agotamani chisukari ogenda nere bakori omonyo ogende mpaka echisangi chiabore, mpaka ebichiko biabore omochie. Tibagokore nigo omonto agokore acha gokoreresia okorentera obokong'u. Ekominiti ase ekong'u pa, lakini Yeso agoteba, Oyo ore nerang'o, ense negokomera, oche asende gocha ase ensera ya Yeso. Iga abana ba Nyasae, giakabere giateba iga, giagatato giateba ng'aki? Yatoteba, Yagoteba iga. Omonto ore nebirengererio ebironge asore. Omonto ore nebirengererio ebironge asore. Aye Omonene nigo okomoa omorembe omoikeranu. Aye Omonene nigo okomoa omorembe omoikeranu. Ekiagera agosemeretie. Ekiagera agosemeretie. Abasemeretie Omonene mbana koremerwa. Abasemeretie Omonene mbana gotigara aria ase bare. Yamate buna ora agwo asore. Gokomorang'ina Nyasae, togokwera oo, tokobera oo. Agwo ase ore, ee, agwo ase ore okwera oo, lakini omobisa nabo atagete okwera oo. Onye nigo enyomba y'obonyansi okwera oo. Gose minto twagachachire amache y'enyomba y'obonyansi, ekero twatacha, twarigia twarigia esukari yoka. Amachani naro enkererebu. Twaka twaka ochiaye. Leta esukari. Nyasaye atokonyire amachani. Igo okagete ng'a abwo ase nabo okwera. Naye noboke ase erieta ria Yeso. Naye nokire ase erieta ria Yeso. Intwe ase Yeso agokonye. Abarandia abe bakonda bakana nabo nakinete iga. Chini bane mbamaete chirarue. Mbamegete chirarue chini bane buna bara. Igo naruete chimbandero emebere yonsi abana buna mokondora. Ase egusa eitire, ase ensaga eitire, ase gento ataiyo. Lakini Yeso onsenenerie. Tokora naye tokoboka. Naye noboke. Inchuo ase Yeso buna otaboka. Onye neng'ombe notware, onye nenyomba notware, onye nogosibia nosibie, onye neyanga engiya notware. Ime ya Yeso buya nobori. Ime ya Yeso nogochenchia kore. Ime ya Yeso nomari are. Ime ya Yeso nokoborera kore. Ah! Omong'ina onde agote ng'a otagochandeka. Otagochandeka. Amatuko mbono togochandeka. Yeso goeta ase oboruoti bwa Nyasae. Togochandeka bono, bono noche ominwe, orwanigwe esegi, ochecherigwe, ogambwe, oonchoranwe. Inchuo ase Yeso bono. Baraka nkoboria inwe mokonyegusa. Orarengereria ng'a nebwate kende egokora? Baraka nkoraborie, nebwate kende? Nebwate kende bori? Aye tong'iraneria. Twagateebia abanto, Inchuo twagache obwato, ninki tosoe ase enyomba engiya ya Nyasae. Abanto bakaenena, bakaenena. Ekero baenena, bagateeba, Nuhu obeire ebarimo. Buna togokwana amang'ana a Nyasae, etore chibarimo, ne chibarimo tore. Bagaka bono inchuo ase Yeso. Tiga enchera ime okunywa, tiga ebusu ime okunywa, ninchuo ogende ase Yeso. Onye nokware ekero keria kia Nuhu. Onye nokware ekero keria kia Nuhu. Ninki kware gokora? Ninki kware gokora? Igo intwe bono ase Nyasae nigo tore moyo ase engencho y'obuya bwa Nyasae. Nigo tore moyo ekiagera Nyasae atwanchire buna tore aa. Igo tore moyo ase engencho y'obuya bwa Nyasae. Ekero gosoma egetabu kia Abarumi, Abarumi ikomi na inye, iga egokwana iga gosoma egesongo ataraikera ekegusii. Nere toragokiza egesongo. Abarumi ikomi na inye. Osome ekeungo kiana. Egesongo ekomekera buya, iga egoteba iga. Basoma orange ogusi, iga nasoma egesongo. Egusi egesongo egoteba iga. Igwa, nani, egekwana iga. If, igwa, gokorana enyedwa. If, iga egesongo. We live, we live to the Lord. And if we die, we die to the Lord. Ake abasongo mbaigweti. Aba batebe egento iga. Inye mwaigwa. Inye mwaigwa. Igwa. If we live, we live to the Lord. If we die, we die to the Lord. So, Igwa, whether we live or we die, we belong to the Lord. Togende togende goika. Soma kogusia abanto baito. Naki onye tore moyo, Onye naki onye tore moyo, igo tore moyo ase Omonene. igo tore moyo ase Omonene. Gose gotorakwe, Gose gotorakwe, igo torakwe ase Omonene. igo torakwe ase Omonene. Naboigo onye tore moyo, Nabo onye tore moyo, gose gotorakwe, gose gotorakwe, Nigo tore ab'Omonene. Nigo tore ab'Omonene. Igo egento otagoteba ki'omoerio. Igo tore moyo ase engencho Nyasae atwanchire. Buna mora Covid nero mama simbwate kobeka. Moregete. Ebinto tobete monwa tobegete. Oche ebinto tobete monwa bitokong'ete. Bitokong'ete. Igo tore moyo ase engencho Nyasae tiga tore moyo. Igo tore moyo ase engencho obuya bwa Nyasae. Igo Nyasae otorendire. Igo Nyasae otokonyire. Nomanyete omonto nare okobekera esiko yane ogocha, omonto nakorigereria emesira agokori, inche ngoteba iga, ekero nde ime ya Yeso, ekero ngokwa, igo oyo ngokorokwa, lakini ime omwegenwa ase Nyasae. Igo okaba omwegenwa ase Nyasae, tona korora nokwe, igo togokwa ase Nyasae are Tata oito. Igo tore moyo ase Nyasae atobekire tore moyo. Igo omonto tabasa kogochecheria, Igo naba Nyasae tore, igo Nyasae otobekire moyo. Omonto nabegete okwe, lakini tori korakwa, Nyasae nagaetie oonchoke ase erieta ria Yeso. Moitere bono, mwanche bono, mwegene bono, mosabe bono, omong'ina, inki otagwancha Nyasae? Inki otagwancha Nyasae omenyete ase emesira ime, omenyete ase ekebaba ime? Inki otagwanche Nyasae amariogo obwate koira abanto bande batateti abagaaka abagaaka bande bamenyete nyaa? Inki otagwanche Nyasae abagaaka aba? Ninwe nkoboria, igo moyete morware momanye goisaba Nyasae? Moirane. Oye torware igo erete amaino obekire ebichanga bakamorusia endagera naibe esiteri. Totari gochira kore pi. Totari gochira kore ebi ase Nyasae. Naibe esiteri echabiri. Nachete kiang'ina gosabera oyomo. Omorimo akagani. Bari gokwana, bari gokuru mono, babegete ebinto mono. Bweka akore gosaba narakwete. Niki motara gochira ase Yeso more buya? Ninchwe ase Yeso more buya bono. Bakakoboria ati, Abang'ina nkobaboria ende? Bakabwata baka twabaire abana, twabera baka abakungu, tobwate abakungu baito. Togotoa abakungu togokora ki? Inche togokoka mokungu, nabaire mokungu na abana, karamu karamu karamusabere nyuma etari namang'ana mogochia. Intwe toroturanie abagaka na abageni na abana babo basoe togoturi gokonya. Igo omong'ina buna ara tagotoka enchara ime, abageni bare bagochwa enchara, bakonywa enchara, bakonywa enchara, banywa enchara, naye kobasaba ng'a toka mwa Yeso ng'a kaa, erinde onyore gotoka kwa Yeso bwa kare na kare. Haleluya! Bakarigereria abang'ina nabo batorendete. Indi gokora ntarabeka family igoro. Abang'ina aba nabo batorendete, nabo banorete gotoegera lakini rende mbaroo batosike. Aba batosike amasikani amanene, omong'ina osike omogaka oo ase obwanchani, ekiagera nere okoretete, akorusia ino. Ekero akorusia ino, nore bwa omogaka oyio. Omogaka oyio nere omogaka oo. Tona gotogokwa moba bobare ase oboina. Mobora kora agotebi igoro yokoba bweka. Togochaya mogaka ngira abatebia. Toyende mono togochaya mogaka ono ritegeka. Mogaka ono ababaire abundi ende arenge maguru naro abundire. Ingaki yaiyete bagundire. Lakini noyo nere ase abana bao. Tokorokaga ng'a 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 jomo Gladys. Tiana korikwa eri. Rende abagaaka baino ase enchera ya Yeso, mobasike ase enchera ya Yeso, mobase kobachaya. Abagaaka aba nabwo bakogera naye ore oo. Ogosiaka, omong'ina omoboraka nere ogosieka omorangwa, naende osiekere chionsi, omong'ina omoboraka. Naende omambia ogoka igoro osoke chionsi. Omogaka, omong'ina one omogaka, ere akora chikoro chionsi, amaete esimba nero. Nakaba buna kare esimba nero, ekiagera nere omogaka oo. Abang'ina gaki tagokira, ng'a omogaka oo nari gototiga ere. Nere! Aba, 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 chisimba echi. Mochisike, nario amatuko aino arabe amaya. Haleluya! Ee, mochisike, mobasike. Nyasae abasesenie ase enchera ya Yeso. Nyasae abarende ase enchera ya Yeso. Tobasa gochaya onde ase ekenyoro. Ekero ogochaya omonto naye ogwechaya, nare komanya iga, ekero omonto agochaya, tata agogosesenia. Ekero omonto agokwanga, tata agokomentera. Igo nakomanya iga, naye kano oimoke. Ase ore noimoke tokobao mono, tokobao gesunte. Korende abanto ekerisimasi twagatengire chisani, Kera naki arenge minto emechenu tware gotenga, oria oyo gotoringa ekenanda, nere nintwe tokomoa binanda. Oigwete? Ebisisa nchiare kobugusa intwe twe emochie omogaka tware twatengera orobago, twatengera orobago twatenga twatenga, ogochia korora togotenga orimi. Orimi bagatora amaigo geka, gose obeke eriogi rire inse. Nari cheni yacherete, cheni, rikere rire riria riguru. Tukatenga sana omonyene okogundua ng'a abanto mbare monunia obeke eriogi risinini batebia bara Nyasae buna omonto otaito obeke eriogi risinini bamanya gotenga boka inwe bagatega bagatuomana twairana rende twari konya gotenga gotera nomonwa oino ng'a twari gotenga cheni eria yare kobuga cheni.